What? Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe. Thank you.